Павлова Зоя Алексеевна диэммин, мастер художественных промыслов Алдан районуттан сылдьабын. Хатастыыр бөһүөлэҕиттэн. Биһи бу выставкаҕа үс мастеры, отто кэлбэтэх мастеры кытта түөрт мастер аҕалан кэлэн турабыт. Манна уопсайынан улахан улахан Туоҕу тэри улахан выставка диэммит аха манна тэринэн аайы кэлбиппит. Сыалай манна Гаврилова Валентина Николаевна туоҕун коллекциятын аҕалбыппыт уонна буоллар 34 кумалааны аҕалбыппыт. Уонна ол таһынан бу манна хаҥа үүнэн эрэр маастары аҕалбыппыт. Мин ис дууһабыттан махталбын тириэрдиэм этэ биһиги оройуон отделын культура начальнигар Помаленко Анастасия Леонидовнаҕа улахан махталбытын тириэрдиэхпин баарабын. Кинилэр биһиги туохпутун туохпутун гостиницабытын оплати гыммыттара, төлөөбүттэрэ уонна өссө мин улахан улахан хаамай улахан махталбын тириэрдиэм этэ биһи народнай Ил Түмэн депутатыгар Григорьев Игорь Иннокентьевич диэн депутакка биһиги Алдан оройуонуттан депутакка улахан махталбын тириэрдэбин, потому что кини биһиэхэ массыынаны биэрэн, биһи манна дьэ кэлэн, аха, хаамай улахан элбэх экспозицияны аҕалан кэллибит, аха, сыалай массыына кыра массыынаны тиэйэн аҕай кэлбиппит. Онон ото үчүгэй куһаҕана суох выставка үчүгэйдик ааста. Кыргыттарым маҥнайгы сылдьааччы кыргыттар выставка диэн туоҕун биллилэр. Биһиги уопсайынан үлэлиибит, эдэрдэри таһаара сатыыбыт. Уже биһиэхэ кырдьаҕас маастардарбыт киэттэрэ манна выставкаларга сылдьыбыттара, но билигин олох эпсиэм эдэр маастардары аҕалан аҕалан ити көрдөрө сылдьабын. Сылдьабын уонна туох этиэхпиний, биһи уопсайынан Хатыстыыр бөһүөлэҕэр эдэр оҕолору аамаҥнай мин 15 сыл буолла мастерицалары кытта үлэлээбитим. Ол үлэлээн эдэр мастерицалары уже таһаардым, элбэх баайаны билин эдэр баайы кыргыттар даже миигин уже хитэн ааһан эрэллэр. Ол уһун быйылгаттан туоҕу заниматься гынан бардым. Школа. Школа оҕолоругар олох биһиги традиционнай ииспит хүппэтин диэн бу 7 марта улахан олохтоох оҥорбуппут мастер-классы, куукулалары эбэҥкиискэ таҥаска тигэргэ маамалар маамаларын кытары, эдьиийдэрин кытары куукулалары, обереохтары, кыра кумалааннары тигэр улахан туох мастер-класс оҥорбуппут. Оҕолор довольнай баҕайылар. Быйыл кинигэ таһаарбыппыт. «Хранящие память предков» диэн именно Хатыстыыр бөһүөлэгин угайаан Алдан оройуонун маастардарын, мастерицаларын туһунан олох бу кинигэни таһаарбыппыт. Ол кинигэни атыылаан ол оҕолорбутугар дьэ конкурс ыыппыппыт. Хотору, хоторунан ото биһиэхэ Алдан оройуонугар кыралаан ото табабыт аҕыйаан эрэр, ити бөрөлөр тыатааҕылар сиэннэр олуһун болар хотя бы биһиги традиционнай шутьёбут хүппэтин диэн онон аны билигин олох школалары кытта олох күүскэ үлэни ыытан эрэбит.